Hey Essential Crafter fir en neie Video, eng The Walls Ronn mam Expand LP. Salut. An ah. Uh, gëtt geil. Ech darf fir drénken. Ja, ja, das, das alles machen, was du willst. Ech hun och viru kuerzem Panescher gekacht. Du? Ja, ech. Kanns du dat? Ja, natierlech kann ech dat. Panischer. Oh, fängt un. Huel äh, Grandpa Kit, dann ass déi geil. Oh, fir da hin halt äh, Këschten, aber nicht gleich näischt. Ja. Ech noch vergiess die Këscht ah, ah, kannst du so ein Dinge machen oder wéi? Ja. Oh, fuck, do si Monsteren. Grandpa Stick. Das ass net schlecht. Ah, du kannst du d'Leit mega wäit schécken a sou weider. Nee, du hues elo Bengel krut. Jo, wat kanns du mat maachen? Ma kuck, kuck wat de Bengel huet. Da, ech hoffen, et gëtt Dag elo gläich. Ah. Déi kann d'Leit mega wäit schécken a sou weider. Oh, oh, oh. Oh, dat leckt awer e bëssen. Ja, e bëssen. Ech maachen den Toun mol e bësse méi lues. Bravo. Et hëlleft awer och net vill, wann hei sou fucking Skelett ass, dat scheiß Pot. Wat, wat left den ze alleguerten de Game? Das. Dat ass komesch. An bon, äh, putain, wéi wäit ass dat Skelett vill, flitt, äh, ville, ville. Wou ass dee Skelett da lo hin? Oh, leck mech awer. Ja, et sinn der déi hu kee Skin. Ah, do bass du. Wou bass du? Ech hu Ah, do. Holz. Ja. Ech sinn beim Pub. Ech hoffe lo kann een Äh, endlech. Wéi laang hues de Grace Period? 15 Minuten. Geet eigentlech. Do ech emmer spillen hunn ech emmer full Eiserüstung also. Hm jo et sinn der déi benotze sou X-Ray oder sou eppes. Ech net. Ech och net. Komm mir gruewen eis an hei erof. Wou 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 wou? Äh fuck nee. Uh hei stinn déi The Killer awer dat ass e Badass. Badass Bitches. Kann ech aus dem Stick elo och eppes bauen? Ech hunn der schon eng, nee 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 maach dat net. Ech hunn der schon eng Pickaxe gebaut. Lol, dat geet esouguer. Wär, äh, oh, was? Mir baue awer näischt dorauser, well dat ass deng Wär, Worf. äh, wär déck witzeg, wann déi äh, Dénge dann och, wann se elo schwäerz Geil, dat wär, dat wär wierklech cool. Buddel mer mol. Hues du Fackelen? Nee, ech hu guer näischt. Ech hunn nach e bëssen Holz. Hues du Holz nach? Äh, jo. Ah, pass op, do steet lo dee funky Mesh. Dat ass eist Ding. Ja. Ja, dat ass lo gutt nei. Ah, huel. Du. Ah, okay, du huels scho selwer. Et ass donkel, ja. Ehrlech, geh drop. Et ass Dag. Hues de d'Äerd? Gëff mer d'Äerd, wann ech lift. Ech muss uewen driwwer zoumaachen. Äerd? Ja. Oder mar du zou. Ja, das, dat ännert lo grad guer näischt. Ja, irgendwie schon. Gesäit een da bei där nach eppes? Ja, ech ginn, ech gesinn, ech gesinn. Ech gesinn. Ah, mee du muss och iwwerleeën, ob ee spéider an der Opnam eppes gesäit. Ja, ech, ja, normalerweis. Mee dat ass op YouTube ëmmer esou, dass. Ja, genau. Also, ech gesinn hell. Voll man an alles. Ja, ech hu grad op 60 Prozent an opgemaach. Okay. Ech hunn den Dubstep nach net héieren. Ah, nach 20 Minuten. Wat, sou laang? Ja, dass dein Internet, ech meng, dee kackt grad e bëssen of. Ja, dat well ech amgaang sinn de PS3 Update ze man. Deen ass iwwregens mega fett. Ech weess net wat elo Neies kënnt. Ja, dat si. Hei, gëff mer mol e puer Steng, ech man eis äh, besser. Äh, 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 stehen nämlich fort. Ah, so, was? Besser, besser. Dann endlich Schwert. Ja, Schwert und so weiter, irgend Schwert. Äh, Messer. ich meine Messer. Ich hab gesagt, das für Messer. Ich spiel mal Ron Uga Games. Hal op, hie kënnt muer gell. Kréien ech eng déck an d'Panz. Boah, wat ass hei? Boah, Gold! Gold. Scheiss. Okay. Boah, ist iwwel drü vill Gold an. Wir kënnen dat net bashen, wenn wir kee scheiß Eisen hunn. Ja, sich mol Eisen. Ass, bass du sécher, dass dat keen Eisen? Nee, okay. Yes. Wow, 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 wat leeft? Hä ist dat? Ja, ja, das, das well do hannen e Spiller äh, huet eng äh, den Dragon Master eent huet eppes fonnt, so en Dungeon an dann explodéiert do eben alles an ja. Eis Eisen. Oh. Huel, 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 huel. Äh, ja, ech brauch Steenpickaxe. Ech hunn hei, ech hunn hei. Géi erof, also géi fort, géi erop. Ja. Géi raus! Cool fannen. Dann machen wir eis mol den Uewen. Ich mein, What the fuck? Wat leeft? Was? Ah, Blazes, ja, das ist normal, das ist normal. Well ech héiere grad Blaze. Ja, ech héiere Blazes. Blaze this Nee, faggot. Blatzes. Ma Blatzes, jo. Joined a sou weider. Ah, ech hunn den Uewen Ma. Ma den Dragon Master ass nach ëmmer, jo, de Killer dohannen. An iwwregens, ech kann net an däin Uewen, dat ass ganz normal. Jo. Dat ass hei op de Walls Steet do esou. unlock, kann net en aneren eran. Jo, kann, kann een den Uewen unlocken? Ech mengen. Ech weess dat net. Gi mol Gas. Mä eng, mä da kënne mer dat Gold farmen. Brauche mer dat eigentlech? Nee, dat ass eigentlech iergendwéi. Mhm. Gold Apple villäicht, mee. Ah, nach 10 Minutten. Ah, dat ginn 3 Parts. Ech mengen, dat ginn 3 Parts, déi eropgeluede ginn. Wat? Jo. Ee Part. Ee Part, sécher. Ah, jo, jo, mir stierwe souwisou fir d'Leit. Ee Part oder 3? Zwee. Zwee. Fuck, ech brauch eng nei Pickaxe. Lo muss ech zweemol renderen an dat wëll ech net. Ja, léiwer dräimol oder wéi? Wat? Oh, kann ech Guck mal mir den Eisen hei. kann ech mir eng Eisepickaxe man? Wow, was war hei? Oh, hei, hei ass Eisen, scheiße. Oh, dee kann aus eis Gold klauen. Spacker. Verpiss dech. Wat wëll ech scho mat Gold? Ah, du bass et. Ja, et ass Gold. Wat wëll hien? Muss dat soll sech verpissen. Géi, kuck, se wëll Gold. Was? Ah, schon aufstehen. Haha. Scheiße. Brav, oh. Wien huet elo hei donkel? Dat ass d'Luucht, déi hei ausgaang ass. Gold Ori. Oh, hei ass en Dungeon. Hien ass nach ëmmer do uewen, den Dragon Master. Ja, an hei ass en Dungeon. Ech gi lo hei duerch grad. Äh, hei ginn Zombien a sou. Oh, wes du hin? Uh, uh. Ech hoffe mäin Englesch ass richteg. Hm? Äh, did you make Vun de Wier äh, richteg geschriwwen op jidde Fall, mä äh, ob es richteg Reihenfolg ass, ich mal net. Ja dach. Ja ech ach, ech mengen dat ass awer sou. Dach, dach. Putain, ech kann net net ofbauen, weess de, da bauen ech of an da kënnt et erëm. Wat soll dee Schäiss? Verbindung. Da verschwend ech meng Picke. Ah, ah, den Dungeon ass hei. Oh, do ass Lava. Ah, ist cool. Oh, ech hunn Ech hunn den Dungeon fonnt. Ja, den ass explodéiert. Ja, wow. D'Leit si och esou schlau, gell? An, an zwar... Ah, dat si bestëmmt esou Vollnoobs, déi nach ni The Walls gespillt hunn. Wou fänkt ech? Da, du. Ech gesinn dech dohannen. Oh, do ass Eisen. Scho Luucht. Mir brauche mindestens zwou Eiserüstungen. Am Et schlimmsten sinn. Falls een deen anere kille geet a mä. 48, 48 Diamant, äh, Eisen. Ja, Diamant. Hei fënnt een och vill Diamanten anscheinend. Relativ vill. Dat ass nach, dat ass nach. Bon, ech maache lo e bëssen äh, äh, Branch Mining. Ass eigentlech verbueden, mee bon. Meng Maus rutscht esou krass. Scheiß Verbindung, du witz PS dran. Ja, bei mir stees de och op der, ja du stees ziemlech hannen op der Pinglëscht. Fillt sech lo cool un. Huh? Ah ja, et wier wierklech eng Stolperfalle. Stolperfalle, wéi s du dat nenns. Stolperdraht. Wat? Das Redstone. Redstone. Hu mer eng Kéier sou Tutorial gekuckt, huet se awer sou Redstone. An Engler, Engl, Englesch, äh, Engleschen. Nee, Däitsch. Ah. Redstone. E misst vläicht erëm eng Kéier eropgoen, well do ass Gold a sou weider, also an den Dénger. An wann d'Zäit ëm ass, da kënn, ka jiddereen dran. Wou? An eisen Iewe, Bak Iewen do. Ah, wou? Oh, sinn déi dann unlocked? Ja. Wéi faul, wéi frech. Ja. An dat Meedchen do, d'Danae, also de wat séngt, gell? Ja. Dat misst normalerweis muer fäerdeg hunn dann. Ech hunn him gesot, jo, maach e Video an lued et dann erop. Mee eigentlech ass et méi logesch. Et muss ouni Musek sinn. Oh putain, huet hie scho rëm.